Тимир Көлөдөгордоох билүүлү хун соопардара бээк кардыгар бастыңы баардылар. Соопардар иделяах күннерегер сөптү бэхэнерэн, корет тарилтелерин үлэхеттерігер маастарстыбаны тургутар сонун күрэх болла. Кыттачылар судургута соох сәтті түхмеға астылар. Билюлу Хугар Сопардар Кюннергерен Аллах, Тимир Кюлю, Миндогорум Ден, Сопардар Иккардалргар, Курех Боланаста, Алкурду Корат Игар, Арастер Илтелер Гюлелир, Сопардар, Курех Хак, Тыныллылар. Бу Курех Хутбиене, Икки Салын, Оңоробот, Балырын, Бастыка Пробный Салга, Эми, Курех Оңоробот Пыккынан, Эрэри, Оңоробот Пыккынан Баран, Бу Автодром Хогаты. Быйыл Булла Аны с 1 сентября 2016 Салтан, Саңа Методика Кильді, Экзамен Тутағыныгар, Автодромыңа именно, ол методиканы көрдіретария, бо күреқа, бо тугу этабы келерге хаяуып сөбелеспеппет. Сопаредетін тағымын үрдетер, әлір ұтшаты көгілір, бидейлерін көрілерін кәңатар сыйлақ, барыта сәтті түхімағынан көрәқ ұтылынна. Ол күрдің анал серге сол барабылатығар тұргутуыны ағы, бәйіні білейінлері күліс наборын қомую, бапростарға әппет, көліхәні ұғы, қомую, оны онтан датын түхімәқтар ұтылынылар. Күрәктейгі сағаттан тұтылға соқ арас таштақ сопардар күттіңі ұлан, түмігер жүллір сөбе кыйлақтарға аналаттары еңірен білістері тұттардылар. Ол күрдік бары түхімәктері Чепчекетік ағын кыйлағынан культура правленетін соппара Александр Протопопов тағыста. Анна Васильева, Некенти Колесов, Саха телевидениеда, Білулуға.